Né grogi ngigel tumit. Sing nyalang, kaba-kaba luas. Sana kaba ngalih sing ada. Boya kaba ngigel, jani mungkung ngigel né. Boya tawang grogi tumit ngigel, né ngudiang ngigel nganggon kaos kaki ngenak. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudné kén? Cai gelem matan ciné usak. Cang, cang gelem kén? Ya sing matan ciné usak, ada kulit batu serang sikot. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung idup. Sing, kadéna kaos kaki, ujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon kén cai. Nggih. Cang saja selem. Udah selem nyén sing nawang. Masa putih orang tuh ada mau fitnah. Nah, cang matakon kén cai. Nggih. Yén saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putihné suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngungkun cang. Nggih. Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taler putih. Man? Yén siap putih, nyidang majunang taler selem. Amah ya. Cang pragina di Bali kampling sepur kan, Cang. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Ayo, ayo. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Kemudian, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangané sombong. Di kalangané, beda di kalangané anu. Oh. Memang mati di simpalé. Nah, kan. Angkat, ya kan? Om Swastiastu. Hah? Hah? Udah masih ngocok, ada nak engkén? Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki, inggih, drama lawas. Eh, orang caca milu. Pekel kan, Ki? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kayak Imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias, rindu dengan, ya, drama gong. Nggih. Maaf, nyén né. Ini belum pelor. Ini mau ngelak-ngelak enak. Di center, ngigel di center, ndek, ndek, pelogé, deh, ada depan umum belum lengah. Oke. Ada HP idup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang pada ngomong. Mundur liu ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Wis sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak cara dongkang mah mama. Anu, Nyai, repot. Nggih. Anak cang laporan anak. Engkén, Mak. Mama konén pupuk. Hah? Engkén, Mak. Murah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan. Aku, Mak. Alih pipiana ya, Mak. Ah, I Ngurah tuh cucu ciné apa panak? Cing. Man? Cicing, cang. Jelema sombong. Oh, oh, cicing ciné. Ngurah. Kurenan ciné. Dijantuk. Adi longan ada kuluk kan kurenan. Gitu ya. Oh, oh, kurenan ciné jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Mau kecil gua bangkung. Mbuh. Nyadan. Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak. Nah, maksud ngayah kan mulih ngletek ke kafe. Nyén ngubu barang rongsok. Takonin ba mama apa engkén? Mak. Ba mama. Mama lu, Mak, dong aja papa. Mama sing mama nan kumat penyakit mama. Sakit mah gitu. Sakit mama. Engkén, Mak. takonang. Coba jerangé betengkek kabeh, Mak. Lemah awak, lemah awak. Pada mamak apa bergerak? Coba kejam, mamak apa begitu. Ya kan, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Mak. Iya, ning order aku ning lek ning. Halo. Hah? Mana? Iya. Lu mesti ngelah etika, estetika harus ngelah di pergi. Nah, awak ada dengkit-dengkit di depan umum angkat HP. Iya. Halus, ah. Si halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Oh. Tengah bisa. Bang halus. Woi, sing halus gitu maksud janji lemun lah. Apa boleh, Cang? Oh, jangan lagi. Swastiastu. Om Swastiastu. Akibat menek ada hujan. Halo. Om Swastiastu. Ada siapa saut? HP mati. Sangkal cido ngugu HP. Udah mau ngawak HP mati jak order. Sangkal mani-mani dia ngugu HP, tawang ci HP. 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 Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini baru bisi. Oh, yang anu ini. Oh. Yang mau ini. Nah, nah. Dramanya mula kini-kini benang-benang ini, boyo. Kan? Tadi cang itu ngoyong tadi. Yang itu, yang benang akan bunget itu lah. Oh. Udah gina maro ibi. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat. Nah, udah tabuh menek bia, Bang. Boy tawang nih besu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngelet-let, pragina tua, angklung gamelan. Ni pragina soleh, dia yang milih insan tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang, dadi pragina. Nggih. Sing memilih tabuh. Men mudiang bade tabuh tak igelang ya bedik ibu ni, nggih. Igelang tabuh, tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Hah? Tabuh angklung, bejelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé kéngkén pantesé. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Mabalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Nggih. Dibi calonarang makéngkén bangkéné. Ngigel tegel kén masyarakat. Bang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik pencinta drama gong. Mani buat don nampilang drama legend lah. Man? Calonarang ada kan gong bangsat itu. Karena tidak senang dengan saya, jangan demikian berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung berarti ngadakan pragina kengelan bangsa. Sing. Saya nak kengkeng. Sing ya beda. Mah? Nak onyang dedaniné kangen. Kangen ya? Kangen benci. Makanya rauh, mari kan toko Sempayas, baru teko. Wih, ibu-ibu, punya apa aku, bro, foto. Lu saja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Kak Pedro tumben nepung nu, hidup kan mati. Pedro, men, engke? Kadénan bo mati. Bo mati. Makanya kesiap, kadénan mené main. Yén cang ketemu dengan penonton, pencinta drama gong legend, sing jahat mana kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Cang ngorahang, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedékét ngomong. Lu nggak masalah. Iya. Apa, Gen? Menang lu? Men, ini timbal jangan ini. Timbal. Men setia kawan. Setia kawan. Ini yén sing ada legend-legend, nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti, kén cai. Cai jelema lekad di Tlun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Maro lékék nak tua, ini aget nih. Ini kadang panitiané sing tawang. Mén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani. Wéh, iring drama gong. Sisan-sisané nyané idup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada betakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup. Aduh, gak kembali nyawa. Makanya metakon kencang. Yang mana? Hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong melang yang dukung lah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan, berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén tidot kan iki cepet cang. Hah? Gamelan angklung, Saudara mani puan, do drama. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan idup. Oh. Ya, Calonarang ada. Udah masih Calonarang. Cang sing sebut. Saya takut. Alih. Liak abian papa. Liak Sanur. Wah. Aku udah liak. Wah, ada punya. Dia punya. Man? Orang punya, nak tua ngomong. Mama, mumpung kesempatan tampil, dani pengediang penelah, tangi dadi pragina. Ngundang kita liak, aku udah liak. Dia orang liak, merem melajah, main jani. Amah, Pétruk. Ampura pamedek. Ampura tiang niki kang maksud sesabukan ten wénten. Tiang jelema Bangli jak kamu molos kan pang taén pek amah. Ya balik, aku udah liak. Tantang main jani. Ngayah cang liak center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci blok-blok liak Denpasar, kadén blok-blok liak abian kapas. Aduh, aduh. Duak-duak liak yén main sekan liak sing ci amah cang amah. Saya amah. Mon. Liak lemah. Nyén kal ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Malas apa? Main liak cang amah. Nyén muda. Ci. Cang nak. Mon. Liak pengeng to. Pengeng ya? Sing muda kan sing undang amah. Yang mula saja liak wanén. Penelah titang ampura, ring pamedek sareng sami. Sané nonton mungkin mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penelah titiang dadi jelema. Sekali. Liak Badung, liak Denpasar. Main jani, amah kita terus. Harus jani, main. Harus jani. Ada bisa jani. Bani main liak. Enggak. Mune ramé. Yén cang di ramé né bani ngundang di sungai ampura. Ini mesti nawang unduk, ini mau ngundang ke mengundang liak drama gong, ngawak. Beli yang gitu tuh ngundang. Penabuh melajah mani kuana. De penabuh beliau. Teman. Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di dunia nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Benar. Di kedituan ini demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas jelema nu hidup demen ngigel, di sebuah sing nu di kali di dunia nak ngigel masih. Apa-apa, no? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing nu ngigel drama. Pasti, dong. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, tuh, Bu. Bekejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa, dong. Wani bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra, titiang gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dapat. Ayo. Gila, ubung batu kado. Nah, tuh. Bo, MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Macam sedang. Gangsar lingsir. Gangsar lingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar, bahasa Inggrisné I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalem puriné karena sing ada ajak ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Harus sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuya sing ujang bungut pesuya. Sing ada ganyel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih. Sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah aturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalem puri. Sedang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna sing, sing. Sekel ring kayun. Nyak mati, no. Nyak, udah sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin cing yang bilang masa sing idin apa? Cing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pejalan. Lo pang luung pejalan cangé. Hah? Luas cang ke dalem puri, hah? Pang sing paling pejalan cangé. Tulung atuang cang ke mana? Mungkin bener. Iya, mau bener. Ada gitu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati gitu. Yén cang umpama mati, kan di dalem puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kan, karena di dalem puri ci ngerah orang dalam gitu. Waduh, ngurusan sih, itu mungkin yang mati kan. Wah, akhirnya baru teko main, bro. Yén cang nyén kawan cang. Dolar ci lah timpal, dadap yul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati anak-anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, mai masalah cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingalan baga, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ini. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak tua ngomong, dia boleh ngajak. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Ini. Ini ada aja. Ketemu jadi drama lansia. Sik, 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 sik. Apa ujung ini? Ujung bakal. Jangan ada kamu mati. Nih. Loh. Loh. Lemah benar tuh. Ada kamu mati nih. Nak metakon, ya. Metakon. Apa metakon? Berarti ngadakan, mendoakan kan pengen bakal. Udah, udah, udah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Oke. Aeng gén semua. Hah? Nyén kadén gemelan tu. Nyén buat tu lawan. Lah mudiang-mudiang ci semua sana. Iya kan? Mesti aku niaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gede. Bangké pinang, bangké jelema. Beda lengeh. Pedro ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Pedro sing nyak mati, kira mati. Jangan mati. Jangan orang-orang dalam itu. cai tua dia. Jak kunci cai banci paninggal mati. Hah? Yén juang bener né, di subané muni jani cai ajak gelah, ajak bener. Iya. Bener né. Ya, sama kali kamu tahu. Ajak liang kena kan. Hah? Demi si ring kéné ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Dengan uyut, dengan biota. Puniki kanggo. Wah. Adi ka aku kéné. Genep kan. Ini genep kan sepuluh nah. Kanggo geranya muni babakan. Karena sing tadi muka aja. Oh. Mampu, mampu. Oh, sih. Mampu, mampu. Yén sing deh. Cai mula uli cerik ngempu satmaka bener. Nggih. Jep ni kepelek tasé kangin makaona. Yo ora kebener kéto. To, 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 muni itu, ba muni itu. Kéné nak bener né. Nggih. Yén ba cara munyin bener ngajak Pétruk mara, nggih, gaé liané, gaé kena banyak bagia, banyak luung, makelo idup. Oh. Jak kenyem mangkin ibu. Kalau kenyem sangat kenyem. Ah, ada mau kenyem nih, Bang. Nah, makelo di Bali ini, kaya. Cara misalnya ngigel drama, pemain dramanya bedak, berarti ngelih ke belakang. Iya, kamu. Bedak, kan bedak. Bedak. Kolam sendiri. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, bener nih. Saya ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener Bang Jani, kéngkén bener nih. Nah. Ibur. Sing alih pang liang kena bener nih. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh. Banyak aman, tentram, damai bumi Bali ini. Ah. Cai tidak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Saya ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Tuh, pang kéto, Bang. Jadi, jadi. Nggih. Iki makanya yén mula baktin cini kén murut kén bener. Nggih. Jadi kéné, ibur bener jani. Apa? Malam bener minggu, kan dua. Malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, libur, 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 libur. Libur sama Ci. Malam minggu kan. Gending, gending, kau. Magending, magending. Banyak liang kedah kan, Bang? Gampang. Nah, nah, nah. Tegar deh. Adi kan kena ras kéto, adi. Bisa sih magending nih. Wah, wah kan. Ni lawan. Ada sing bisa penyanyi. Beleng penyanyi. Nyagus Pirato. Nyén murukang. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bung orang. Wirato tuh nak atmo atau anji? Ani magending beleng, eh? Buat saja itu bisa sih magending nih. Tegar, tegar, jadi. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Sing, Mas. Ini. Apa itu dia? Nah, sing kéto, sing kena malam minggu. Nah, oke, nih. Sing ngaji dua kéto, ini, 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 ini bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending kan? Oh, malam minggu. Ah, kéto malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, itu, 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 itu malam. Bedingan sih, bedingan sih. Lawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bu. Dongeng tawang. Nah, mungkin kita tawang, dongeng tawang. Nah, jadi gini nah. Saya ada daduk, itu udah perak. Yén ci sing bisa, tinggal ini banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, kena. Lah, yén bisa, sangat kan tadi. Oke, satu, dua, tiga. Jangan jadi. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, buat ngaji, ngajar pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Weh, kadang budaya ni, semua daya ni. Musim ci bisa. Lah, belum nemu ingat, ingat tadi pidan nak keton. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Nah. Betul, nak kejap. Nggih, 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 nggih. Wah, jojog Gatot Subroto. Orang begini mana? Hei. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia berpacaran. Singkatan kata, kena kenalan, kena di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyalan. Yo, nyawa, Bang. Tsunami. Ya, saja nih, begitu aja. Nguap kasih bungut, nah. Melore dia sing bisa bener, tengil ibu, eh. Eh, Bro, Bro, Babang cang mau balik kan? Karena pas ada lagu ini cang udah lekat. Aduh, tuh, tuh, tuh. Itu merasa ya sing bisa, tengil ibu, ane mau balik gitu lagi. Oh, boleh, gitu. Juga sudah ada lagu ini lekat aja, Pak. Apa lekat aja, Pak? Tidak, ada sing gawe lah, kan? Ah, cari berapa anak itu? Karuan, ibu. Karuan, ibu. Waduh, ya. Yang aku yang lagi panak. Iya, panak aku. Ya, dan rongga ke sana. Titiang sampun madué waris seniman drama gong, satu-satunya anak titiang nomor dua, Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajak Bali, kénten, Kang. Wéh, lima, wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, emang genit Dori apa Dori? Di depan lah, ada kamera nih. Aku tukang kameranya genit, genit di sini, ada di sini, ada. Jadi tukang kamera belum. Jangan pesan, belum mau. Lanjut, ya. Lanjut, kita, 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 kita. Jatuh cinta, Yuta. Ah, jatuh cinta. Ah, kalau itu tuh. Jatuh cinta, Yuta. Tanggal 1 Ayu tu, tuan Aji Ayu di, Cina bolong Ayu lo, longan semak Ayu mak, mata sira Ayu lo, rokok kretek Ayu tek, tekor bubuh Ayu bubuh, bubuh. Bening, ning, nasi bungut, nah. Sajan pesan, adi kemol aku anggené belum ya. Ngantun jep. Iya, Ratu. Ampunang kénten apa, Bapak, ya? Aku yang sini, Bapak, dia. Oh, serius, aku yang sini. Panak, ah. Oh, kénten. Hah? Ya, mana gini, gini. Sini, sini, sini. Ya, dadi pun kena aja kita sing nanyuk dah, sing. Ya, makanya pada misi ya elah sing ngejel-ngejel batis dia. Ini nang cucu ini banyak hidup. Mungkin wayah aja kepelengan nasi. Wah. Adi lu kale adi peleng. Nyén tunasin cirayuran siapa aja nggak? Nyén kang ngemang, ngamah bener. Ngamah. Apa sih ngejel makanya ngamah? Weh, bisa ngol. Berdanin, ah, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Men pes bong lah. Ayo. Sing bener ke banci pipes kan, tidak jangan lepet. Ah, sing bener ngomong sing lepet. Sing mondo cai bos ai. Orang kan ni. Ibu awak ada dah tegak ai boy-boy di bidang bangun. Betul. Jangan berarti kan nama harak kan. Ya, ya kan ikutin gimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing, ya. Bang, sing, sing, mak, cai betul gitu. Cai numpal ka amah nih, gitu. Ada nih budaya, tolong tuh. Budaya. Arah tuh, bos. Arah tuh. Berarti punya. Eh? Nah, baru minum liu. Ya, ya, oh, mau kali pulang dia punya. Punya, cuma jalan masih ngida. Eh, mata penganggen. Itu masalah, tapi orang ukuran ya. Jadi gini, nah. Iya, iya, jalan. Pakai pun api makan. Ini jadi ban. No. Yén keneh-kenehan bener sing kéto. Betul. Yén ané mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Kasugihan besik. Karang Buncing, salah. Sing ada nyandang pandé. Sing ada. Di Karang Buncing. Kéwala ada di Sepeteng Buda. Wadah, apa lo? Né jani unduk cara Idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan nah. Oh. Kéwala bena sing bisa bena kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih, tapi mungkul keneh bena. Nggih, apa napi? Jadi kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nyak luh bakat, dangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Enggak, halo. Jani Aji kal, anu, guru kal tagihin jani. Guru, nah, makanya kéné. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang aluh kali aluh sing bisa ngerawat. Nggih. Dengan pengasih, pengasren. Kenapa? Ada cemara sih. Kenapa? Macam apa? Rayu, kalau tidak, perkosa. Hei, Jo, jo memperkosa. Hah? Buruk amat kali itu. Oke dong. Gogoran hasilnya. Oke dong. Nggih, pasti kamu napi ya. Ayo jadi alih biang bener. Oke. Ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén ba sarat biang lu bener. Oke dong, nggih, durus. Bener. Jalan, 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 jalan. Nggih, nggih.